Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr ghawqshaq le, aqkaq tsawrjeuq-or, noeqganq yawq, aqkaq zaqdeuq-or, jurjur-aer nawr taqjawr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-anr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, daefzir garkawv mae. Daefzir-anr gaqnya-eu jeq, Sanqpaq Yeqsur-anr ya dzawgeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavdui dui-awr, saflar-euq arsiq heudeuq yawqjawr navluf siqle-eu mae. Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu, yawmuiq jeq mr-eu, sarjax yif-eu, nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu mae. Heudeuq yawqjeq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur mrbyan jir yaf-euq mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq saevdzeuf-anr durni bae-euq taef-aer maqngeurni, Sanqpaq Yeqsur lof-aer bidur lar mawf-eu mae. Aqdui aqyawf-euq yaqyo-anr bidur lar-eu laer yawbae ngae nae Miqyaer siqnya-awr, tsawrhaq-anr aqyawf tserdov-awr, aqyawf-euq yaqyo-anr maernmr ghawqmya ghaq-euq lafkhoer nae ardov ghaq bigeuf-eu laer Miqyaer khoerlof-aer janr-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavdui dui lar-awr, saflar paw-euq arsiq heudeuq yawqjawr navluf siqle-eu mae. Gaqlaqtiv yawhuiq 5 yawnyir 22-anr hawsher. Heu-aq, saflar paw-euq arsiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arsiq heudeuq-aq, heulof-aer dur-eu mae. Aqdui arsiq aqbawr tiq bawr iqnan ka nar, nishawq nae maqya pyavdzaq nya. Teulof-aer durni, Kalizaq geuf-eu iqnan geuf-awr nishawq nae Yeqsur lof-aer durlar nya-eu maqngeur-a. Kuirtof ciq-eu tiqtof sar-ir tiqtof ciq-eu lof-aer, tiqtiv sar-ir tiqtiv yamr-eu mae. Yeqsur Kali lof-aer saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, saflar paw-euq arsiq siqle-eu laer aer-eu-aq, aryamq ya ymq mae. Ardanq bae-eu huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, aqdui-euq yawqha-euq daefzir jeqhuq muiqlar parlarni Miqyaer aqdui-anr mrnaeq laf-eu dzerdzaq Miqyaer mr-awr, aqdui saflar paw-euq arsiq siqle ni aqdui yamr-eu dzerdzaq khawf jav-eu mae. Miqyaer mr-eu dzerdzaq-anr Miqyaer bimr-awr, aqdui yamr-eu dzerdzaq aqdui mr nar, aryamq tsaqlar ngae arsiq arbawr arsiq siqle-eu lof-aer, aqdui-euq daefzir khawf guiqlanq saflar paw tsawrkhav khavlar-awr, saflar paw-euq arsiq deuq siqle-eu mae. Arsiq arbawr aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle nyani, mirtsaq mirmuiq-anr ka-awr ircuf yasaeq naeq-eu mae. Khoerlof-aer durni, aqdui Kalizaq khawf aryamq tsaqlar ngae, tsawrkhav ya khavlar-awr, saflar paw-euq arsiq deuq siqle nyani, Miqyaer-euq dawq maeq-eu lof-aer nan-anr nae yadaef caw yamr caw-eu mae. Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu yawsanr sheuqghae-eu maeqnan ya caw tae-eu uqtaf, aqdui khoertav keuvle teurle-eu shaqzanq nae aqdui-euq daefzir maqbi lavcawv ni, keuvle teurle-eu shaqzanq nae aqdui-euq daefzir bi lavmuiq-awr, shaqzanq-euq nuima cawv-eu jeq-anr maqkhawf ni, Miqyaer-anr khawf-awr, Miqyaer-anr nuima taq-awr hawtsov taq-awr yadaef mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq geuf-eu maqghae nya-aer geuf-eu taef-aer maqngeurni, yanrtawq-eu taef-aer maqgeuf ni, Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr khawf gaq-eu yanrjav-eu lof-aer mr-awr gaq-eu tsaq mae. Miqyaer-anr gaq-awr aqcawq-anr gaq-awr yanr-eu lafkhoer daef-awr, Miqyaer hawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu lafkhoer daefzir daefjeq daefkawv bipyeuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaq-eu jeq-aq, Kalizaq deuq-euq daefjeq daefkawv dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Kalizaq-euq gharduq-aq, yawqjeq yawqnavluf taf-aer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, gaq-eu jeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 13 yawnyir 13-anr hawsher. Nymq-mr-aq, jan-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, heu smr jeq jav-eu mae. Heu smr jeq-euq lafkhoer nae huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr-eu 40, Maqtaeq yawhuiq 22 yawnyir 37 hawr-eu 40 lafkhoer khawf hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf hawr-eu nawq-euq nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awq. Dawq heudawq-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu dawqma yawdzanr dawq mae. Nyiq dawq tiqdawq khawf, khoerdawq-anr dur-eu mae. Yawqhar yawqha-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Zanrdawq khofdawq dawqtawvluf hawr-eu Miqyaer-euq gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq-euq dawq dawqtawvluf, heu nyiq dawq-euq lafkhoer anrjir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar-euq arsiq ghoeq jeq jav-eu lafkhoer nae siqbae baele-eu arsiq siq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Saflar-euq arsiq deuq-aq, Ghoer-eu gaq-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu nuinoeq ghawrmawrni noeq-eu ghawqshaq gaq-eu yawmuiq jeq mr-euq sarjax yif-eu nuima nanqyuni ghae-eu hawr-eu yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu heudeuq mae. Heudeuq-aq, saflar-euq arsiq deuq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, gaqnya dzaeqlarni aqjox-aer yajawr nmr. Aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur gaq-eu lof-aer, ghoernya gaqnya dzaeqlarni ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawqha-euq gar mae laer siqnya-awr, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maeqhu yaqha geuf-eu uqtaf, ghoernya gaqnya nga laer mawrlar-eu jeq yamr dovlaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawkhav-aer gaq mae laer siqnya-awq. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, aqyawf yawf ghoer-awr, aqyawf yawf gaq-eu jeq pyeuf-a laer noeqlaeq taq-euq mae. Ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu-aq, nuinoeq nuidur nuilov noeqlar durlar lovlar gar aer-eu taefmae laer, tsawrhaqzaq myaqmyaq ni noeqlaeq taq-euq mae. Teulof-aer noeqlaeq taq-euq tsawrhaq deuq-aq, gaq-eu laer lovlar durlar ngae, gaq mir-a laer aer-awr nae, gaq-eu laer maqdur maqlov ngae, maqgaq nya laer aer-eu mae. Teulof-aer ghae-eu tsawrhaq ghoer-eu gaq-eu jeq arner yaqnanq lof-aer dur-awr, gaq-eu jeq pyavlav savlav-aer ghae-awr, cawqtoeq cawqdav ardzaeq-aer myaq-euq mae. Aqdui ghoer-eu gaq-eu lafkhoer-aq, nuinoeq nuidur khawf anr, nuilov nuicaev khawf anr-eu mae. Aerkhawf, aqdui ghoer-eu gaq-eu marmar ni ghae-eu jeq-aq, nuinoeq nuidur nuilov navmaqtser naq-eu nuicaev khawr-eu mr-eu shar-eu jeq khawf anr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoerma gaqma laer nuicaev yabyuif-eu mae. Aqdui ghoer-eu gaq-eu marmar ni gaq-eu jeq-aq, maqshar noeq-aer khar noeq lar, khar dur lar, khar lov lar-eu lof-aer pyeufnya-eu maqngeur-a. Aqjeq keuvle teurle khawf, ghoerma gaqma laer noeqcaev-eu lafkhoer nuicaev bif-awr tsergeuf-eu jeq pyeuf mae. Aqdui maeqtsoeq dm ngae, aqgeu kanr dm-eu laer noeqcaev-awr dm-eu lof-aer durni, aqjeq mirnae gaq-eu tsaq nga laer sharnoeq-awr, aqjeq keuvle teurle khawf gaqma laer nuicaev yabif-eu mae. Khoerdeuq dawqtawvluf-eu khoertav ghoer-eu gaq-eu jeq dm dav ghae-awq. Ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, dawqtawvluf-anr byanlarni ganrjanq taq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaeq-eu taef-aer maqghaq-a. Yamr yashar dovlaf-euq mae. Aqdui ghoer-eu gaq-eu marmar ni gaq-eu jeq-aq, gaqnya mir-a, gaqma laer taef-aer maqaer ni, gaq-eu mirnae mr-eu jeq mrdov shardov laf-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 18, yawhuiq 3 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, maeqboeq taef-aer taqgaq. Nuima lafkhoer keuvni gaq-awq. Kharmr kharshar-eu dawqtawvluf ghoer-eu gaq-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Teumirnae, Kalizaq gaq-eu nuicaev anr-awr mr-eu shar-eu jeq anr-eu mae. Miqyaer gaq-eu lof-aer, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae yagaq mae. Heqlaqsar dawq ghoer-eu gaq-eu laer aer-eu gaq-eu jeq maqdur ler-eu oeq jeq jav mae. Aqli aqbur yawkaq gaq-eu tiqjeq, aqyuif aqnyir yawkaq gaq-eu tiqjeq hawr-eu, cawq yawkaq gaq-eu tiqjeq, aqjox-aer ghae gar khawf gaq-eu tiqjeq laer gaq-eu jeq oeq jeq toeqmaeq taq-eu mae. Jarlif lafkhoer hawngae, Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, aqdui khawf tiq ghaq tirghaq-anr gaq-awr, Miqyaer-anr khawf yagaq mae laer aertaq-euq mae. Ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr gaq-eu-aq maqsaq-a. Aqdui-anr gaq-eu tsawrhaq-anr gaq-eu-aq yawawq mae. Aerkhawf, aqdui-anr maqgaq, aqdui-anr maqya ler-eu tsawrhaq-anr aqdui aqjox-aer janr-awr aqjox-aer gaq nmr. Miqyaer gaq-eu jeq nae gaq nar, nawq-anr maqgaq, nawq-anr maqya-eu tsawrhaq-anr maqaer, nawr maqgaq, nawr maqya-eu tsawrhaq-anr maqaer, gaqnya mae. Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq bighoer bigaq nyalar-eu laer, ghoer paq-aer gaq paq-aer maqghae-eu tsawrhaq, maqya ler paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr ghawqmya pov bipuq bimawr le-awr maeqnaeq laf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ghoernya gaqnya dzaeqlarni aqdui yamr-eu jeq jav mae. Aqdui ghoer-eu gaq-eu marmarni gaq-eu jeq-aq, aqyawf yawf dovlar nya-eu jeq maqngeur-a. Aqdir yawqha-euq ghaq-anr ghoe-awr nae taef-aer maqghoer maqgaq nya-a. Aqdui Sanqpaq Yeqsur lof-aer ghoernya gaqnya larni yamr-eu jeq jav mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq-anr jeqhuq ya hageuf mae. Aqdui maqya ler-eu tsawrhaq, aqdui-anr byae-eu tsawrhaq-anr aqdui-euq gaq-eu jeq nae taef-aer maqgaq nya. Miqyaer aqdui-anr gaq mae laer siqnya-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae taef-aer heulof-aer ghae-eu deuq-anr gaqnya mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-euq gaq-eu jeq-anr siqduq lar-awr, aqdui jan-eu mirnae jan-eu tsawrhaq deuq-euq khoertav Kali jawrle-eu uqtaf, aqdui-euq ghoer-eu gaq-eu jeq duqcir caw-ir-awr, dawqpaeq yiflarni ngar guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Aqdui muiq-eu shawr-eu Kalizaq dawqtawvluf naeq-aer, Kali-euq ghoer-eu gaq-eu khoerjeq arnavni huiq, arnavni manr, arnavni dzer, arnavni gor, arnavni naq-eu nga laer siqduq larni khawf, ngar guiqlanq sharluf ma laer ghaqkhaer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqgaq-eu tsawrhaq gaq-eu jeq maqya-euq tsawrhaq-aq, aqcawq-anr maqgaq nya-a. Gaq-eu tsawrhaq gaq-eu jeq ya-euq tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr gaqnya mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 19-anr hawsher. Miqyaer aqdui-anr jeqhuq gaq-eu mirnae, aqdui khawf gaq-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, aqyawf-euq aqyuif aqnyir-anr muir nar, aqyawf-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mawrluf-eu aqyuif aqnyir-anr maqgaq nar, aqyawf maqmawr haw-euq Miqyaer-anr aqyawf-aer gaqnya-eu. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yagaq mae laer biftaq-eu dawq khoerdawq-aq, Yeqsur nae aqdui-anr biftaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq aqyuif aqnyir laer aermawf-eu Kali-anr jan-eu Kalizaq yawkaq yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq pyeuf-eu mae. Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq yawkaq aqyuif aqnyir maernmr deuq pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqdui tiq ghaq tirghaq gaq-eu heu-aq, muiqdui gordui dui-eu aqdui-euq arpyar mae. Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 12, Yorhaq yawhuiq 15 yawnyir 12-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae bif-eu dawq-aq, heulof-aer ma. Ngar nawmaf-anr gaq-eu lof-aer nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq gaq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima lavcawv naeqlaf-eu tsawrhaq-anr iqbax pyaeq-awq. Miqyaer gaq-eu jeq ya-awr, aqcawq-anr gaqnya nga laer siqlar-eu tiqjeq-aq, yawqha-anr byae-eu deuq-anr maqbyae ni iqbax pyaeqnaeq nya-eu gar nae siqlar dzaeq-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, tiq ghaq-euq khoertav tiq ghaq iqbax taqkhar ya nar, tiq ghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Sanqpaq Miqyaer nawq-euq iqbax-anr pyaeq-eu lof-aer, nawmaf khawf tiq ghaq tirghaq-euq iqbax pyaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq or or-aer daef-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq myaqmyaq ni maqghoer maqgaq nya-eu-aq, nuima nar, nuima paer, nuima cawv-awr, iqbax maqpyaeq nya, maqghoer maqgaq nya, dzeur-lar-eu jeq maqnoeq taq ni bidzeur-ir-awr, iqbax maqpyaeq nar, dzeur-lar-eu jeq-euq zaqkhav geufluf-eu mirnae, maeqhu paw maqle ganr nya. Iqbax maqpyaeq nar, nuima baw, nuima nar khoerghaq-euq zaqkhav geufluf-eu mae. Teumirnae, tiq ghaq-iq-euq zaqkhav taqgeuf-eu, yawqghaq navluf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Miqyaer mr-eu dzerdzaq Miqyaer bimr-awr, aqdui mr-eu dzerdzaq aqdui maqmr nar, daefzir maqpar lar nya laer yawmuiq-aer noeqtaq-awq de. coer dzoer-anr yapuq kawv. Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Shaq-eu coer dzoer-anr yapuq kawv, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu, ngaq-anr nuisar biflaf-eu. Noeqshaq-anr ghoe-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-eu, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrdeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr-anr sharnoeq, aqkaq tsawrdeuq-anr noeqganr yawq, aqkaq zaqdeuq-anr jurjur-aer nawr taqjanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq-iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.